Kelle süül on surnud kas või üks potilill, see mõistab, kui tore on see, kui arvuti lilli kasvatab. Click and Grow innovaatiline lillepott vajab vaid vett ja patareid. Seemned käivad lillepotti kassetiga ning hulk sensoreid, protsessoreid ja tarkvara hoolitseb niiskuse ja toidu eest. Meie eesmärk on viia meie tehnoloogia linnafarmidesse ja toidu tootmisse, et inimesed saaksid oma kurgid ja tomatid aastaringselt kodude lähedalt. Aga veelgi olulisem, kasvatada toitu seal, kus sellest täna kõige rohkem puudus on. Veel enne tootmisse jõudmist laekus imepotile kogu maailmast üle 20 000 tellimuse.